Trener Rudolf Rochaczek dzisiaj ze mną. Panie trenerze, taki wywiad specjalny, dedykowany. Dwóch kibiców niezależnie od siebie prosiło mnie o zapytanie pana o rozróżnienie roli środkowego napastnika i skrzydłowego napastnika. Na przykładzie Patryka Walczaka. Czemu on jest ustawiany na środku, a... No tak przede wszystkim pozdrawiam kibiców, a dziękuję za zaangażowanie, że szczegółowo pytają, kto ma jakie zadanie. Także jeszcze raz pozdrawiam, odpowiadam. Wiadomo, tak jak zawodnik rosnie, starzeje się, ja nie wiem, od 10-15 lat wyżej, tak każdemu odpowiada coś innego. Ktoś jest dobry pod bandami, ktoś jest dobry na środku pola, że otrzyma krążek, dźwignie głowę, a podaje. Także jest to ustawione za pierwsze pod umiejętności, to za pierwsze. Ale w nowoczesnym hokeju to się różni, nebo nie różni, ty różnic nie ma, bo jeżeli środkowy idzie na miejsce, gdzie ma grać skrzydłowy, lewy, na przykład, tak lewe skrzydło po prostu, gdyż widzisz na jego miejscu jest środkowy, tak lewe się posunie do tyłu albo do systemu, do taktyki, w jakiej zonie gra środkowy. Ale aby to uprościł, są zawodnicy, co lubią grać pod bandę, co po prostu twardo do bandy, a potrafią te krążki uzyskać dla siebie, a jest różnica, są zawodnicy, którzy po prostu lubią się najechać, zrobić kitkę, podać, no, a to są ci środkowi, to jest Walczak, to jest typowo Pasiut, Damian Słaboń, no, którzy oni są bardzo mocni na krążku, potrafią dużo z krążkiem, dużo widzą na obydwie strony, widzą do przodu, widzą do tyłu, a tych skrzydełkach po prostu szybki zawodnik, co po prostu dostanie do pełnej jazdy krążek, a potrafi zakończyć. Czyli Walczak to jest dla pana typowy środkowy, nie skrzydłowy. Tak, można powiedzieć, tak, ale zagra jednak na skrzydle, to nie jest problem, ale lepiej się czuje na środku. Czy to jest też, że pan to konsultuje z zawodnikiem, czy pan po prostu widzi, ocenia i... Nie, no jeżeli jest taka, no oczywiście, bo zabieramy zawodników na pewne pozycje, ale jeżeli coś nie wyjdzie, albo jakieś kontuzje, albo to uzgadniamy, dobra, pójdziesz ze środku na prawe skrzydło, no a po meczu gadamy, jeżeli to jest dobre, źle, jak się tam czuł, co zrobił dla zespołu, a tak dalej. No tak jak pan mówi, w nowoczesnym hokeju to jest zmienne, bo u nas przecież Grzegorz Pasiut w młodości był skrzydłowym, Sebastian Kowalówka za pierwszym pobytem w Krakowie był reprezentacyjnym środkowym. Jest to, ta różnica w systemie się wyrównuje, bo po prostu kto jest pierwszy na krążek, ten atakuje. No, my gramy ze środkowym w tylu, ale jeżeli on jest pierwszy na krążku, tak to idzie do przodu, a to skrzydło idzie za niego, no, to się zmywa. Te wariabilni po prostu i skrzydłowy może grać w czasie zmiany na pozycji środkowego, a środkowy na pozycji skrzydłowego. Także to jest takie... Super, dziękuję bardzo panie trenerze. Dobra.